Яхия, 11-нче бүлек. Мәрьям менән уның апаһы Марфа яшәгән Вифания авылында Лазар исемле бер кеше авырып китте. Мәрьям Раббының аяктарына хуш есле май һылап, сәстәре менән һөртеп алган катын. Әсирле уларның кустылары ине. Апалы-һеңлеле Гайсага хәбәр җибәрде. Хужам, һин яраткан Лазар авырып китте. Гайса буны ишеткәс: Был сир үлемгә килтермәй. Алла даны өсөн уның аша Алла улының данлы бөйөклеге күрһәтеләсәк. Дине. Гайса Марфаны ла, уның һеңлеһе менән Лазарды ла ярата ине. Әмма ул Лазарның авырыганын ишеткән хәлдә лә, булган урынында тагы 2 көнгә тоткарланды. Шунан һуң шәкертләренә: Яңынан Яһүдиягә барайык. Дине. Шәкертләре уга: Остаз, әле күптән түгел генә яһүдтәр һине таш барып үлтерергә йөрөгәйне. Тагы шунда бараһыңмыни? Динеләр. Гайса: Көндең оҙонлоғо 12 сәғәт түгелме һуң? Көндөҙ йөрөүсе абынмай, сөнки ул донъя яҡтылығын күрә. Ә төндә йөрөүсе абына, сөнки унда яҡтылыҡ юҡ. Тип яуапланы. Шунан һуң: Беҙҙең дуҫыбыҙ Лазар йоҡлап киткән. Мин уны уятырға барам. Тип өҫтәне. Шәкерттәре: Хужабыҙ, йоҡлағас, һауығыр? Динеләр. Гайса уның үлеүе тураһында әйткәйне. Шәкерттәре иһә ғәҙәттәге йоҡо хаҡында һөйләй тип уйланы. Шунлыҡтан Гайса уларға асыҡ итеп: Лазар үлгән. Мин унда булмауыма һеҙҙең өсөн шатмын. Сөнки шул рәүешле иманығыҙ нығына саҡ ҡына. Әйҙәгеҙ, уның янына барайыҡ. Дине. Игеҙәк ҡушаматлы Фома шәкерттәргә: Әйҙәгеҙ барайыҡ та, уның менән бергә үләйек. Дине. Гайса Вифанияға килеп еткәс, Лазарҙың 4 көн инде ҡәберҙә ятыуын белде. Вифания Иерусалимдан 3 саҡрым ғына булғанлыҡтан, унан ҡустыларын юғалтып ҡайғырған Марфа менән Мәрйәмде йыуатырға күп яһүдтәр йыйылғайны. Марфа Гайсаның килә ятҡанын ишеткәс, уны ҡаршы алырға сыҡты. Мәрйәм иһә өйҙә ҡалды. Хужам, һин бында булһаң, ҡустыбыҙ үлмәгән булыр ине. Дип өндәште Марфа. Әммә мин хәҙер ҙә беләм. Алланан ни генә һораһаң да, ул һиңә бирәсәк. Ҡустығыҙ тереләсәк. Тине уға Гайса. Беләм. Ул ҡиәмәт көнөндәге терелеү ваҡытында тереләсәк. Гайса: Мин терелеү һәм тормош. Миңә ышанған кеше үлһә лә йәшәйәсәк. Ә йәшәгән һәм миңә ышанған һәр кем бер ҡасан да үлмәйәсәк. Һин быға ышанаһыңмы? Тине. Эйе, хужам. Тип яуапланы Марфа. Мин һинең донъяға килергә тейеш булған Мәсих, Алла ул икәнлегеңә ышанам. Шулай тине лә Марфа китеп барды һәм һеңлеһе Мәрйәмде саҡырып алды. Остаз бында, ул һине саҡыра. Мәрйәм быны ишеткәс тә тиҙ генә урынынан тороп Гайса янына сыҡты. Гайса ауылға инмәйенсә, Марфа менән осрашҡан ерҙә тора ине әле. Өйҙә бергә булып Мәрйәмде йыуатҡан яһүдтәр, уның йәһәт кенә тороп сығып киткәнен күргәс, илар өсөн ҡәбер янына китте дип уйлап, уның артынан эйәрҙе. Мәрйәм иһә Гайса торған ергә килеп еткәс, уны күреп: Хужам, һин бында булһаң, ҡустыбыҙ үлмәгән булыр ине. Тип уның аяғына йығылды. Гайса Мәрйәмдең дә уға эйәреп килгән яһүдтәрҙең дә илағанын күреп, үҙе лә бик ныҡ көйөндө һәм тулҡынланған тауыш менән: Һеҙ уны ҡайҙа ерләнегеҙ? Тип һораны. Улар: Әфәндем, әйҙә барайыҡ, үҙең күрерһең. Тинеләр. Гайсаның күҙҙәренән йәш тәгәрәне. Ҡарағыҙ, ул Лазарҙы нисек яратҡан икән? Тейеште яһүдтәр. Араларынан береһе: Ул бит һуҡырҙың күҙҙәрен асты. Лазарҙы ла үлемдән һаҡлап ҡалыр өсөн ниҙер эшләй алмаҫ ине микән? Дине. Гайса тағы ла нығыраҡ көйөнгән хәлдә ҡәбер янына килде. Ҡәбер мәмерйә булып, уға инеү юлы таш менән ҡаплап ҡуйылғайны. Гайса: Ташты ситкә шылдырығыҙ. Дине. Хужам, мәрхүм инде еҫләнгәндер. Үлгәненә 4 көн уҙҙы бит инде. Дине үлгән кешенең апаһы Марфа.
Гайса уға: Мин һиңә, әгәр ҙә ышанһаң, Алланың данлы бөйөклөгөн күрерһең тимәгәйнеммени? тип яуап бирҙе. Мәмрия ауыҙынан ташты алып ҡуйҙылар. Гайса юғарыға ҡарап: Атам, мине ишеткәнең өсөн рәхмәт. тине. Тауышымды һәр ваҡыт ишетеүеңде беләм. Ләкин был һүҙҙәремде бында баҫып торған кешеләр өсөн, мине һинең ебәргәнеңә ышанһындар өсөн әйтәм. Шулай тигәндән һуң ул көслө тауыш менән: Лазарь, сыҡ! тине. Бына үлгән кеше килеп сыҡты. Уның аяҡ-ҡулы кәфенгә уралған, йөҙөнә битлек ябылғайны. Гайса: Тағатығыҙ уны, атлап китһен. тине. Мәрйәм янына килгән йәһүдтәрҙең күбеһе Гайсаның ни эшләгәнен күргәс, уға инанды. Ә ҡайһы берҙәре фарисейҙарға барып, Гайса ҡылған эштәр тураһында һөйләп бирҙе. Шунда баш руханиҙар һәм фарисейҙар кәңәшмәгә йыйылды. Улар Беҙгә нимә эшләргә? тейештеләр. Был кеше күп мөғжизәләр күрһәтә. Әгәр ҙә шулай дауам итергә юл ҡуйһаҡ, һәммәһе уға инанасаҡ. Аҙаҡ иһә римлылар килеп, изге урыныбыҙҙы ла, халыҡты ла юҡ итәсәк. Араларынан береһе ул йылда иң баш рухани булған Кайяфа. Һеҙ бер ни ҙә белмәйһегеҙ. Бөтә халыҡ һәләк булыуға ҡарағанда, халыҡ өсөн бер кешенең үлеүе һеҙҙең өсөн хәйерлерәк бит. Шуны аңламайһығыҙмы ни? тине. Ул быны үҙенән һөйләмәне. Ә шул йылда иң баш рухани булараҡ, Гайсаның халыҡ өсөн, йәһүд халҡы өсөн генә түгел, ә барса ерҙәргә таралған Алла балаларын бергә йыйыр өсөн үләсәген алдан әйтеп бирҙе. Ошо көндән алып улар Гайсаны нисек үлтереү тураһында уйлай башланы. Шул сәбәпле Гайса инде йәһүдтәр араһында асыҡтан-асыҡ йөрөмәҫ булды. Ул бынан сүллек янындағы Ефраим тигән ҡалаға китте һәм үҙенең шәкерттәре менән шунда ҡалды. Йәһүдтәрҙең ҡотҡарылыу байрамы яҡынлашҡайны. Байрам алдынан таҙараныу йолаһын башҡарырға тип, Иерусалимға илдең төрлө төбәктәренән күп кеше килде. Халыҡ Гайсаны эҙләне. Улар Алла йортонда бер-береһенән: Нисек уйлайһығыҙ? Ул байрамға килмәҫ микән ни? тип һораштылар. Баш руханиҙар һәм фарисейҙар иһә Гайсаны ҡулға алыр өсөн, уның ҡайҙалығын белгән кешеләр беҙгә килеп әйтергә тейеш тип әмер бирҙе.